Shadi recording is Fultrov go Porky Rinn is so a gahar Corcaigh Cluiche Leathcheannais Mionúr na Mún na bliana sa and for an valley Corcaigh Iomána le An Clár buatóir a log and out marsin Máirt na mi corrum big brown bresh and soch turmis trakiachant an da irin dúis a tasnúlis and for an valley for an Corcaigh Daniel Conall has named the body of son Selina Longhole Dennis Cashman James O'Brien agus Owen Ganan agus Selina Lachul Tig O'Leary Hayes Daniel Murnan agus Matthew Woods a Lord Pairc of son and of Big Peter O'Shea agus Ben Walsh agus bí faramachson the Timmy Well thought he na bliana shakata igeshoot agus stiga son Selina Lon Tossig Ross O'Sullivan didn't she shoot for Vordan score all and son the for an Corcaigh special down to James Murray agus Sean O'Donoghue Clahavon Bote agus Clahavon Kailte ign Quartori Kunta An Clár she Mark Sheedy has named the body of Sud a Mumhan son Selina Lon Chul Tofion on Tracy agus Selina Lachul Sean McMahon James Hegarty agus Rinn McNamara Lord Pairc the Wuchli Kunta An Clár to Pairc O'Shea agus Dermot Stritch agus she Jack O'Neill a husnog dove Erin na had slat las Mogo shoot Big Michael Collins agus James Organ bí faramachchan son don Lontasach O'Sheen Whelan she shoot in and for board on score all hot Kunta An Clár agus special shoot a Gimmerton son Selina Lon Tossig down to Sam Scanlon agus Cian Nealon she found the Daisha Nick Barry a thought against na Fadogan so ni Fadowan inish Áurán na bhíon na cnéalach nótála fadan sa inis a gahar Corcaigh dunglathe an sa tróna bhín grianagan if formór an lei ach tá cúpla scamil rob take isteach ósár geún an áde níoch ní dóm go méid an báiste chun neart na gaithe an ré in neartú fad san tróna a dul aráig ach ní dóm go gurig san isteach an glathe agus ní cheach goach túnchar róbhór ag an ré an glathe céanna gan dá tak Leathcheannais eile siúil a dúras éile a lár na huire Portlarga áiachant le tibredáran agus seachtain ón lámárach a gimrófar Leathcheannais na Mún agus neidir fós can imrófar sin brahan se an dát céhúthaigh an dáchlathe an soach mar a bhí sarábí faramachtas na himróíonn san Ross O'Sullivan de Corcaigh tá tí néideag aim sé go siúd sa chomórtas go dísa sin 8 pointe agus fethe agus hena fethe dóin san aige O'Sheen Whelan de Kunta An Clár tá Selina Lon Tossig sin chuig fointe agus fethe scandát hí rá reinigan Gugamún im líana hí for an chláiriste le tibredáran agus istig leis na déise bhuidir Clahabháin Chaileidir Clahéile bhí Corcaigh istig I dainte for an limnaí agus for an chéirí agus bhí bu gan chuin naig an dá ar an son agus gan dáte son champín na héan omblion se caite agus bhí go leor de himiróí the glorious Nemidori son of Wigan there ag son mar part fanel Corcaigh panel fe Corcaigh and out agus chuidir son chofada le canis na Mún de cadín seáte áte for na Tiberding in County Sarah mar sin na socha ó bhfuil an grád sa teis titim go dtí féin na 60 agus féin na 90 tá harún son mar go bhfuil se ábhrí níos óige agus is éidir beidir go ditich go darlóch anchad rudaí agus beidir imiróí a gairí as agus le héad ach ní fadahhain tús an chléthe an so sin is súil go mór leis am na héin ráilin go bead Corcaigh rán na contíntachta an so for an anna láidir acu le héadí Timmy Wilkinson mar bhí rá Ross O'Sullivan James O'Murray agus Sean O'Donoghue ach gan dát túair sean sa Kunta An Clár leis le héadí James Hegarty an san Selina Lachul Pairc O'Shea Lord Pairc Jack O'Neill in an slat agus O'Sheen Whelan tá cuma scórála únta san ar fad agus cuma cosanta meas na cosantóirí mar sin beag túair se san na hain sean chomh agus beag an bainisteoir Brian O'Connell be túirt na hain sean chomh mar chin sibh na fórne a maire barcan so agus tá slua das tá so das bailithe so fenar bhain an sa seastáin ní hí sibh an son sa Scotland go bailile so nach tá slua das an so €10 a bhíar na ticéadaí tá price an réúnta agus bhí cadaisteach séarneisce tróbhsút atá febhain 6 bliain diaag díos mar sin chair sé sin ach tuairmid inis ómós mar is cheart do árán na bhíon. Please stand for the praise of our Honoree.
Se árán a bhíon Craobháin I gcuineann tágaigh sin ollah le tús an Cluiche cúnta Corcaigh áiachant le cúnta an Clár mar bhíosará sé Nick í Barry ó na déise tá ganas ar an Cluiche sa tá taithíige cúnta an Clár ar Nicky mar go raibh sé siúd mar réiteoir nuair a bhíidir áiachant le na tibredaigh an son ar an tarna láfathe ar gamis an tarna ládíag don bhí se caite bhí bu an son dó tíideag a gona náid tíideag ige tibredáir na lásan bheith súil ige cúnta an Clár ná tharlóig an álaigh an sa tránón agus an slitar san caiteisteach agus sellh crúbéit buit an son ige pen Walsh agus a réiteoir ar ágrah Calís déanta an son mar sin Puck sér a bheith ann dus na cuairtóirí agus bhfuil réiteoir chun slitar san thuirteisteach níl ní dólam nada go ddíireach cad a hit amach an son cén fá go dug sé an puck sér waig ach sé ó sin huileann a háláin thug amach buchalíam Rinn do Clár átha dá chur an son agus tá sé stig inis Lá stig beag nach donna le féin is tó chuig slatnú mar sin Lá stig do le chunta Corcaigh agus á thocrú féin agus mar bhís rá hanna cnéalacha nútála ar fadan sa níl mór an gaí a bu séan san drumchlan na Pairc fichant nútála ar fad agus an chiad de scórála an sa lá stig don géad neoma ige ó sin huileann be sé bín sé pointála de an á tá sé pointála a rééis agus sin sár scór ón tógáin agus célíonn san inis go bhfuil hena féid si aimse ige sa chomórtas go dtí agus is mór a scórá leis sin a chéair seo puck mór grí díobhar fada síos agus Timmy Wilk fena bhain san pasláimh a seoltaisteach ige Corcaigh cumadain séireach ar an stitar fácan na díagacha agus captain na fórnan san John Cahill taachtamach leis sin dianta go maithan san ige John pasláimh a tucha bhaig ige seo chun cúnta an Clár sellbhar a slitar ige Rinn McNamara a cha cailtin san ige Rinn agus na Corcaigh go díarigh sellbh a bucht arnais a na Clibberton san na lár na Pairc an gahaid go réiteoir an slitar isteach ach lenaíon an imirt a raig agus heb fachtar an asan tug a cúnta an Clár iad sanna dollar an únsaí bert lastigan son ach sin drohíireachtasteach agus léite I gets na Corcaigh ar sin agus Timmy Wilk inis Wilk pass le dáibh seach sa spás agus é déirigh Seán ó duine thu aimsú Seán na methe seach sa chúnin son Ilan géir gomach fiachar seo tá sé casa lastig go héin agus é crothú spás go héin agus sin scór le dar a bhí go leor le déanamh an son I g Seán ó duine thu fan naibh Katrina ach má bhí go leor le déanamh ige íon se go maithe agus scór aimse an son ige cúnta an Clár ar gamis céal ige cúnta Corcaigh agus na fórna chom an sáis Jack O'Neill agus é siúd a túd fensbreach tit sí seiste an imil na Carnóige sin sár chosint an son is tólann go bé James O'Ryan O'Brien gam le scéal cho captain na fórna níhéach sé Dennis Cashman a bhuaig sellbhar is slitar san do Corcaigh agus inis Daniel Murnane a bhfuil seach sa spásach í sin builteach a rééisach cé há nach Adam O'Sullivan Adam O'Sullivan inis Ilan géir go má agus túair sé siúd fensbreach ach sin é chiaadaíireacht atá a metheir fóríl an son óbhuachlí Corcaigh agus an chiaadaíireacht atá a metheir fóríl sa chluithe go dísa agus beag nach tí neoma a methe Pointe an taobh puck amach garad tóca an son ag an bádóir Mark Sheedy Nis an módíireach núsáide ige cúnta an Chláirich an son hir mar chos an tóir breise Tá taig O'Leary Hayes ach má sé fuair sé bulle do bhláin an son ó Cian Nealon agus Cian Nealon slitar tóca bhaig siúd agus Timmy Wilk inis go leor den sellbh feice ige siúd agus inis Corcaigh go dollar an únsaí Daniel Murnane ten sé fada leis sin na túd fensbreach bhfuil cuman na maithas ar a gceann son bhí sé cóngrach go maith ach an éireacht san na metheir fóríl mar sin gáíireacht in níag chéile a metheir fóríl ó fuair an Corcaigh cá raig Mark Sheedy a báutasa leis a buc amach Ceann mór gríomh fada suas na Pairc agus léite go maithan son ige Michael Collins an son ar is slitars Craobh siad dul agus túran Michael Collins fensbreach bhfuil cuman na maithas ar a gceann son bhí faoile chamaige agus beidir go me sé díomách leis an íoreacht son agus a mór cúil a rálinne go bhfuil an íoreacht son a metheir fóríl an scór mar a bhí pointe an taobh go dísa a déirigh Wilke aimsúach céhíonn son nach Seánach mehan agus heisianta go Jack O'Neill ach íoreacht le Jack O'Neill blocálta síos ach cé son hiar de chunta an Chlárach James Hegarty nis chomh fada le James Organ seo glóiseach deas
O, for an Clár agus sin Tráchtaire nasin son ige James Organ iarracht mór grí mílte chuig siúd cóimar dúntach idir na tosathe agus siad na cuairteoirí a ha me chun cín agus beag fear chur a finne beásásta leis an iarracht son. Sin is Corcaigh. Forbór, das na pocan amach tóca go son tá táide me he fada leo agus cín díarach síos go líne le lína chúl for an Chlár seánach me henan son hér slitar boilte suas aige dear cían nílan a raimseocht nílan ábalta an slitar I jamú an bautas agus seachúnin is Daniel Murnane fuile chama aige Daniel agus sin pas le dormh is seachtas pásin is agus deis scórálan agus na Corcaigh sin boilte go hard agus bhfuil sí boilte go crín agus íarchtan son le seán ó dunaú a meir fóríl mar sin Tíaracht me head fóríl ó chunta Corcaigh agus nílach chuignom go lehem he an sa chiad le Shelver slitter nis aige Matthew Woods glór spásan son aige Matthew agus pas seoltaisteach aige henis agus deiscóráil an sa henis aige Corcaigh agus í sin boilte go hard í sin boilte go crín agus pointed an fachtan son aige Adam O'Sullivan rud a gágan go bhfuil na fórne chothar marísin sa I Barky Rinn No, galore kind of a Porky Rinn. Clahamore inside a Saharan knitter, Furent sheet had a Corcaigh agus Ciarí. Mark Sheedy, Pocamach Garrett and Slitter Tráchtaire Nash again, Modi the Canusard in Ishigachishin, Bolte Shees, agus Céobhán the Rishach Daniel Murnane. Was can I see if they're shoulder lean it? Lachul na Corcaigh. Wilkin is agus Irach more green meal to Hoig shoot on Fadigach Neil Crinnis again, agus Foganson. Go will Heddy Irachanish, Curra Fóríl. Get Buchlí Corcaigh agus an Pocamach tóca go tapig an son aige cúnta An Clár and a clibbert an son agus an bhfuil tosa Corcaigh ábaltí sin a bhuachtar neis. Adam Sullivan an son ach níl í sin boilte neis an son aige An Clár. Pairc ó sé teachtamach leis. Ach numach do bhrú áchar an son aige Pairc agus a fachtar neis is agus na Corcaigh agus seo fear ha gimmert anabhad do Corcaigh Adam O'Sullivan tein sé sin siar leis a pass ach dro fast beidir mlacht an Tráchtaire chur go méid an Bautasan Jack O'Neill is agus sin pass le dormh agus inis cadí anna cúnta An Clár leis sin huilen pag sér fachtaige go dísa agus inis tá pointe eile fachtaige agus fágan son inis go bhfuil cúnta An Clár chun cín tí faointe a gunna rá faointe Cháfainte fachtaige ó sin huilen mar sin Pocamach Garrett galore cho fada le Peter O'Shea Daniel Murnane inis Carrig tú heile bhín sé sin ige mar te chuid amána le Taigo O'Leary Hayes pas seoltaisteach aige go Murnane an bhauta bháin eile Chastan na Pairc a hen Murnane agus sin pas le dormh Ngeoig Wilk Shelver slitter Níorh seáidir ábaltas Machtúnson Cahalinis captain na fórne sin pastas Pocamach an son go James Organ pas seoltahaige aige James agus nis chun cúnta An Clár agus a módíireach an úsáidin son aige Sean McMahon ach na hen ó a hen sead fada mar sin tá na Corcaigh cíarán agus tá sead ábalta an dain séir san I dhearr amach agus dianta go maithan son aige Adam O'Sullivan ach má se níl an pas seolta go aige agus Daniel Cashman Ganta ní sa bhar gesú gamiscéal ach sé ón gunning a thóra a se le machta cúnta An Clár ach má se tá pointe eile aimse agus is tólam go bé Russell Sullivan a fuair an Counson na fórna chorm den Gio Bauta an sa trónóna a Barky Rinn Shelver slitter agus na Corcaigh é sin boilte suas in aige Woods Drohíirecht bhag siúd, cín díirech a seach a lá le John Cahill a chuig an íirecht son. Agus ábharín saráideach go maithnis dus na cosantóirí a láthar na huair ag seachún cúnta An Clár. James Organ fuair sé pointe le dormh cúpla nómata hin bhfuil álaigh deanta an Bautas aige sin an tarna faointe ó bhuachal chur a finne sorchlathe mar aige trónóna. Agus na cuairteoirí mechan cíine an bhauta bháin eilean sa Barky Rinn. Fada a hen Daniel O'Connell leis an éireachta. Síos na Pairc agus í sin boilte síos an son aige Ben Walsh. Níorh sé ábalta íosmachta ar an nára éireachta agus heime sin me séarnis go dí James Hegarty pas láig bheith seogta aige James seachúninis James Organ agus Christopher fada anamh aige James Organ fuair sé pointe cúpla nómata hin ach an éireachtan a methe fóríl ó James Foganson go bhfuil an scór mar a bhí
Agus cháíireachta meir fórílanis ó bhuach lí chunta an Clár. Agus an báutasa ten ó Conall garad lei sin agus fioch níl éanaan éachar cimpel Peter O'Shea agus spás aige tá am aige agus an bhfuil an slitar seolta thar se trasnán aige níl agus má bhíon Corcaigh ag deireadh an chléasa má gainn siad náfuil siad cáilethe le Cluiche na mún be siad a cuine bhir a chiad chuigéireacht atá cura a múcha an sa lua sa chiad le ganach duine ómata methe. Go leor sé deisina scór na a ghaimsúach ní sé dábalta na deisina san na hapú a cha me sé dábalta a bhalatíí anamh báta san agus sin imirt bha an san ó Jaden Casey a chu deide ní raibh an pass pointála go má agus cúnta an chláirinis deise go san dul a ribh réhúnsaí. Jack O'Neill suas na Pairc chiachar seo tá teúr de chosantóirí cúnta an Corcaigh timppla an san ar chian nílin. Mar sin, iad san atá teachtamach leis mar náin passan sa chofada le Adam O'Sullivan pointe bháin fachtaige Adam iarachta bháin methe fóríl agus deireadh bhesa sa beidir gribh sí sin a methe se trasnán a chiach inis go bhágan san go bhfuil sé iaracht cura mú a go bhuachlaí Corcaigh agus dún semach nábhaigh pádí marí peoc sásta leis sin an sa. Mar fiúbháin dámach leatas na hiarachtaí san seolta thar se trasnán acu. Fedís chun cínan sa a Barcí Rinn a chamachanis a hagan James O'Brien leis a slitar. Corcaigh tóiste leis na passanach ní ráidir tóiste nóhan. Cíimiid an san rial an bhantáiste a dhimmart gan raid tód agus a bé ó sin huilen a thucaigh amach a chunaí seo thógant. Agus bhfuil raid tód a dul chun cainte an san le Daniel Mornan. Ní dólan go bhfuil vesas fe go raibh se rahan na Joach ní dólan go bé Daniel. A thughaig an Claiche ach deiscórála bheith sa inis do ó sin huilen pointe ó imirt fachtaige pointe ó fogsair fachtaige. Cóirlaise san na stólam áchar Jack O'Neill son go bé Jack O'Neill tá ánach cumir go me se ábalta leanúnta raig ag sin go díirich. Tá Jack ábalta dhéanamh. Nis. Ní sé ábharí níos a bhuide nóair a thug sé féin a chiad iarracht. Tá sí seo a mar ag glíthán ábharín. Beag an fáidige ní léon dáit faoi son. Tá neartaige a chan méid an crinnis ag an bhar céanna. Ó sin huilin á thocrú féin agus an slitar ádathe agus an brapán ádathe agus fágan son. Go bhfuil tí faointe fechta an sa inis i gceith lán thosaí cúnta an Clár. Cháíireacht ó pacan na sair, iireacht a bháin ó imirt, agus í sin builte fada síos na Pairc an son ige ó Conall, dearg Wilkes a ghaimsúach, níl aimse ige an son ach Ryan McNamara, passan son chofada le Jack O'Neill a túd fensbreoch ach a iireacht son, a mehead fóríl fágan son mar sin, bhfuil tí iireacht a mehead treis dul a mú an son ar chunta an Clár. Pacamach fadan son agus iad a dearg, Ben Walsh a ghaimsúach, Jabba denta get cúnta an Clár ar fogamach Corcaigh agus iad a dollar an úntínis codit agus slitar Michael Collins a deargaí sin is smachtú ach ní raibh sé ábalta sonnaí anamh agus inis beag deis ag Corcaigh teachtamach leis a slitar ón gnáin ach brúach chur aige ón agus cai sé bheith cóirmach ganú numach go coscéim na hógan Taigó líirí héas teachta gáir Shelver slitar nis aige ó Conall le bádóra amach a hen sé siút chofada le Woods Immer tóiste ó sna Corcaigh mar náin inis agus sin pastas isteach sa spás an agus deiscórála das na Corcaigh í sin buailte go hard bhfuil sí sin buailte go crín agus híoch seachtaíireacht inis cura a mú a go buachlaí Corcaigh agus ní mó ná sásta a bheith an banistóir leis sin agus ní mó ná sásta a bheith na himireoirí a chuid. Sídí Chofada le Hegarty. Go leor amman san ige Hegarty an passan í hólas suas na Pairc rud a hádiantaige. Shelf a gcónaí ige cúnta an Clár agus inis siad san atá tóiste agus féinach. Ach brú a chur aige Wilk ara dianta go maithan san ige Wilk. Ach a buite an asigus na Corcaigh passan san ige O'Neill chofada le Diarmid Stritch. James Hegarty inis Cá dit sí seo stigin imil na Carnóigeach ní a bhéin ann chun brú a chur Daniel O'Connell
Tá sláb is sáilte isteach machchan sanna ggé Daniel lechansa. Puck sé brunta Dennis Cashman. Stiantach man sanna ggé báideoir ní bhíonn sé sin frist go háiríonn chiaadálta hagan na slitar isteach chóta ggé túsa chluthe. Mar a chin sibh slua deasan san há sa seastán achas mód a slua há féin ar bhna sanní mar a dúirtlibh níos lóthe. Ní hí sé bheith na scáileán á seach, níos cimí Daniel ó Conall iarracht mór grímíl techasteach i John Chúine, túr da miróí chunt An Clár an túr da miróí Corcaigh an. Cé leis a bheith an sellh ige inis agus é sin ige Corcaigh pas le dearbh seach sa spásan san chofada le Ben Walsh a túirt fan spreoch ach a ríis tá an iarracht san a methe ar fóríl. Agus fágan san go bhfuil ddim sé macht hochtaí iarracht methe ar múinis ar nach Corcaigh. Agus sé nuas go bhfuil dearúd déantacha ar conas pointí a ghaimsiú. Piaras ó séanis amach chofada le captéan na fórne John Cahill. A sin builte seach sa spásaige chofada le Sam Scanlon ach déanta go maithan sanna ggé Dennis Cashman. Agus sé le builte naisianis agus na Corcaigh. Forborda nummerte ggé fuair na háte agus sin pass all in isteach an sáinis agus seachún Corcaigh gí míad scóraigh deire an glóiseachtáid sin builte go háard. Ach an annim dé tá iarracht eile a methe ar fóríl agus a methe ar fóríl ó chamáin le Adam O'Sullivan. Agus déad a ríise dámach leadas na hiarachtaí sa seolta thar sé trasánna ag cúnta Corcaigh. Seans go mach deire leis an gluthas mar chomórtas ach fiachara. Ná bí fanacht an slitarach rahamach na joog sin go dtíorcha íon ón gunning sellh ar a slitar builte ar naisige agus é builte is chofada le James Hegarty. Seo glóiseach deasan is seo chunta An Clár ó Níl hanas go Hegarty spásaige Hegarty bhfuil sé sin builte go háirdaige tá ach níl sí sin builte go críneige agus iarracht eile a mehead fóríl an carú iarracht a mehead fóríl an san ó chunta An Clár. Ó Conall, tubair san na macha, bhfuil caimse ag gach blocáilúntaach deantan san inis agus ó Níl, iarracht mór grímílte chuig san, tá an faidige bhfuil a crinnis aige tá a deire mór cúil, agus inis tá tíofainte idir na fórne, agus cuman na mahasa no cuartóirí agus peisiad san, breá sásta leis a slí go bhfuil rudaí i titim amach an sa sa chiad le a barcaí Rinn. Bhfuil fena bhain san a ríis ach níd sé ábaltaí ismach dó ríis agus seachún chunta An Clár agus tá siad san a fáilt sellh ar a slitar a bhd níos fusa ná mar atá bhuachlaí Corcaigh a chi sin i meisteach an san. Agus amach inis a hagan Daniel O'Connell. Chalí siúráilta deanta ar Daniel an san tá deir a réitóir. Agus an módíireach an úsáid ríis I ggé O'Connell. Tuas na Pairc héinse. Pasa seach sa spás a ché chuair a bháin eile. Lína lán chúil cúnta An Clár gimmart nó tála ar fad agus sé. An lán chúlaí fanán Tracy. Hí na chuid amán eile éire ó gine se tháinig go mechan san agus lína lán chúil tá siad amó. Rimis an tasaí na hembal tá an slitar san áheolaisteach céimi de báideoirin is Mark Sheedy an módíireach an úsáid ag siúd agus tid sí seo istigh míal na Carnóigeach deanta go maithan san ag Daniel Murnain brún is a chur Daniels fan na talúna bhfuiln sí sin ach ní bhfuiln se cha chofada le Oisín Whelan ach tá le Murnain go raibh bertimpla ar Oisín Whelan mar dámach spás ag siúd. Paint aimse ach hiach conas go bhór sé sellh ar a slitar a báta san agus ní bháin go muig sé sellh ar a slitar le túir do chosantóirí Corcaigh timpplair ach tá chalís déanta puck sé brunta agus diaatach barna de chéar faointe a bheith idir na fórne an sa má gaiirín le Oisín pointe I bhir a seacht gamna scéal a ghaimsiú chomh son pointe I bhir a ceathar go héin Cháíarracht opach na séir go dtí sa fachtaige Iarracht a bháin ó na Máirt. Agus I mireoir atá chó cumasach le Oisín. Ní bha fáú le fa ceile ach pointe agus go nardóch an mar cúil an bratbáin agus sin go dtíirecha déantaige
Agus diagar niag tá cúnta An Clár a dul chun cín ar Corcaigh. Is cíimi is áis den ceanda imiróí Corcaigh síntan son agus gur tú cosise a hálón atá a chur isteachir. Fan fií ó te chun cóirlaise chu réireach an réiteir aráis teachtasteach nead go dtíireach cad a tála an sonnach. Ní bhór do bhchalí na hátinis cúpla scór a raimsúrimis le hama mar ní héana áfuil na deisina scórálacha ach thun go bé James O'Brien an son gur dú churascha siúd agus hálón go méid cíimiidirnis onadaí sealdach a teachtasteach ina áit tá fearraigh into prapála san hála agus nead a cindíideach tá teachtasteach a hálón go bé feardroth na bandan seán a thurna thugasteach ach béidir go bhfuil mí cheart Fehin ómat mehansa a dead an gloglin a barcí Rinn. Agus an pokamachanish hógint get an bádóir. Ach, díirech mar atá déanta le chudhvada pokanamach cúnta Corcaigh trónóninúh tá sellh buirte cúnta An Clár agus a Pairc ó sé. Pasa seachtas bás ach léite go mahanson a Matthew Woods ar sin ach fós héad. Ní te go brú amach rómhagó fós agus sin inis pas le dar bh seachtas bás a mar náin agus feartha ciún go maith go dísa Seán ó Donoghue puinte bhánaim se siar a héin se lei sin chomh le James Murray inis á bhla san chomh le Adam O'Sullivan agus inis an gíimiid scór ó chunta Corcaigh agus a deadí ar hail tá puinte aimsin son i Timmy Wilke agus luchtá cíochta cúnta Corcaigh sásta lei sin mar Déine hat sé teachtasteach agus isio an chléasach a siúltán éirecht chur a mú ag cúnta Corcaigh an sos chiad le. Diarmid stritchinis. Testan na Pairc a hen sé siúd chomh le Rinn McNamara. Stachan agus tití seá na le bháid agus hiachar sin de siach ó sin huilin ní gáhait ach blúra beag spáis a thuúrt an bharsa agus aim seo sé scórna dat hena cehadinis fachtaige ó sin huilin agus tíoch chomá lei sin ní hí sibh an tatansa agus inis barna a sé faointe idir na fórne. Agus ní thug sé seanstal laidan san de Daniel O'Connell lei sin Isteach sa chúna leis an íarachtan agus a rééis tá buirte ar pokamach na Corcaigh ach sin pas olc siar an san go dtíon lína lán chúla agus bhfuil freigra Corcaigh an scór san sinna methe amach an san agus a muir cúla gádacha lád mar sin pog seas go cúig méidir a bheith ann agus túair se agus deiste Corcaigh puinte eile a raimsú an sa agus tá gíar gá le scórna os na Corcaigh an sa tarna le cíimiid son go bhfuil James O'Brien ábalta teachtanas ar a Pairc rás le seán a thar an rite go dísa ach thurg sé úntas orm mana cíimiid seán am ar a Pairc rumis dead an chluthe ach teachtamachchanis tá Ras O'Sullivan das na Corcaigh tíon éí a go bhí aimse rumis an nocht puinte bháin aimse gan nocht Fágan san ghfuil tí a fethe aimseige. Agus món líne cúig bhéidir agus seasca agus bhfuil sí sin buailte go craoin tá wachail agus sin scór le dearbh ón súla bhánach cócheaptaí na fórne agus inis Corcaigh chuig faointe leistíar an son sin buailte mach an son rééis sin thar sé ceann TJ bhfuil go náideach má se bhfuil go teachtamach chu sonnach tá ché gáir an son ar bhfuil tá Peter O'Shea inis pasan son na seachas pás chomh le Taigó Leary Hayes a leanúnta raig Tá sé bheith cuairmach gan nó go cos céim na hóginn agus a casan son ó Leary Hayes bhíon casa goach ní a bhéon de ámh leis a basa thug sé bhaig ó níl inis sin builteach chomh le Mumhan cúnta An Clár a tráilóchan cín agus sellhar a slita caiiltan sanna ggé Diarmid Stritch a buirte na sé Corcaigh inis agus í seo builte seachtas bás ach teachtaí siar a gáire son tá Rinn McNamara suas chomh le Michael Collins inis builte suas an son chomh le Cian Nealon a sinna mé thar se taobhlín agus déir muir taobhlíne an son hail go bhfuil sé sin ceann do chamáin chuúlathe Corcaigh sa son go bé ón gnáin atá an son hir
Agus bé ó sin bhuiilinn se an chlugad glas nó uaine atá siúd. Agus ní bheith sa fristen éair, ní leon át faoi son. Ach, tá báide fachtaige, báide an imirt, puinte an imirt, tí faointe eile fachtaige, héna ceair, agus an bhuiilinn pógsteasa sa seolta thar se trasnánaige, agus bhíon faidige ach ní raibh cruinnesaige, ach leadna hamseráilih bí a faramachta ó sin. Ní mé o'r cumas ní leon át faoi. Bhí chas sin agus an tá dearg leis na Corcaigh chuige stitar chomhfada le Daniel Murnán. Murnán inis agus iarracht mór grí mílte chuig siúd ach má. Tá an faidige níl an cruinnesaige agus fágan son inis is tólamsa go bil géalaín son go bhfuil de iarracht a methe fóríl ó Corcaigh an sosa chéad le. Agus ní bheith siad peog sásta leis sin ach cúnta an Clár nóair a hagan na deisna chuatha son tá siad pointáile agus tá siad ábalta na deisna son a hapú ach seanis Corcaigh agus deiscórála chun bouta son agus é sin buailte go hard agus inis tá pointe fachtaige James Murray agus fágan son inis go bhfuil chúigur do hosa Corcaigh tréis scór na gaimsún so sa chiad le agus barna de cheir a faointe idir na fórne agus sin na tanna le hamansa. Cíimiid is Mark Sheedy, gan éon dahan éachar a siúd leis a bocamachach, mar a bhí ráilih tá na cnéalcha nútála fadan sa a Pairc Rinn, agus é methe an son agus pas le darban son go Diarmid Stritch, machar i glíháin na hens Diarmid leis a pas son agus cúnta an Clár inis, agus nábhreáil ó son, bád eile gaimsú agus sin scildeasan son ó Sam Scanlon, pas an sag ó sin huilen, ach blocáilúntach diantan son, Scanlon teachta teasna an son ó sin huilen, bhfuil sellh cailtin sag a cúnta an Clár, níl, Dí edition slitter san na heola go chuilen ach descórálan san rééis go chana hoáil dianta san na gceach na Corcaigh agus TJ Wilkin is a glannan slitter síos na Pairc is seach sa spásan san a hen si chomhfada le Rasa O'Sullivan ber timp le Rasa fós hen tá se ábalta spása chrothúcha hen ach níl se ábalta an slitter is smachtú a fácan na diagaigh ach descórál eilen tá gas na Corcaigh ach mar atá feice go mion minic a gin sa chiad le tá na deisina sa caiilte gas na Corcaigh agus din semach go bhfuil éon iarracht diag a methe a mú ar na Corcaigh. So as na Pairc é hen siad O'Neill inis Jack sellh a slitter a gasisiúd agus túr cethir de chosantóirí Corcaigh chur a bhaige gas spás crothaige agus chahanbáideoran san a bheith airach agus sin seolta thar sin trasnánan san ige Daniel O'Connell cha sé bheith cuaramach ach sin sáróbran san ige Jack O'Neill agus mar sin fágan san gúil an bearna san miad amach go chuig faointe a ríis agus big in na Corcaigh a bheith níos a faointála an sa agus TJ Wilkin sa ach híocha wachail ná túráin spás de TJ Wilk mar tá sé siúd beo ábalta ar faointí a gaimsú agus fágan san inis chuir gáfaointe fachtaige Wilk ach ní mó ná sásta bheith siad leis an 7 pointe atá aimse mar go dísa tá scórna móra chur suas agus na Corcaigh ní leon át faoi son 35 a fuardar bouta hen a gcuineh chéirí 4 hen a gcuineh cúnta an chuinte limoní an san a Pairc Chaomh tí 7 hain nílach an 7 pointe fachta go an sa chiad le agus hiachar sin iarracht eile a methe mú beidir ná iarracht ar faointe a bhíon son achas iarracht a bhí ann ar cheann do hosa Corcaigh a gaimsú agus ní ráidir ábalta ála géanamh mar sin chuirsa Mark ar an leathnach go gcuig son ar fóríl agus Jack O'Neill is sé teachtamach leis a titar chomhfada le Sean McMahon iarracht leisú blocáilta síos agus leblocáil diantan son ar iarracht Jack O'Neill a cod síos hanis ó sin huilen take amach an son agus bhfuil smachta bhfuil sé sin smachta ga cúnta an Clár Níl agus sé Daniel Murnán inis thug goach leis sin nómat nó mar sin le dul an sa go le hama a Pairc Rinn cúnta an Clár chun cí nach cúnta Corcaigh ar an únsaí agus a bhfuil scór eile aimse chusa i gceafar an na háte agus sin fatan son ige Peter ó sé agus inis tá bearna de cheir a faointe idir na fórne. Immert níos a bhar ó Corcaigh go bouta son. Ach ní bhuarga a bheith níos a bhar mar
Tá go leor iarachtaí a methe móracha mar atá ráite go mion minic agam an sosaí chéad le. A chanis deis ige Corcaigh bucht in Chlán poca má Corcaigh agus a bhfuil puinte eile teachtansa tí trísáistigh in imal a bháide agus bhfuil tí sinna méid teachta bháide. Tá bhuachail iaracht mór grímíteach an son agus is tóling go bé Rasso Sullivan he lag a chamáin leis sin deire agus fiachanis. Go bhfuil na fórna carram an sa. Agus cuman na maithasa inis chunta Corcaigh. Agus be sé sa múl I sinna iscin tuaríiseach chunta An Clár ní bheisiad sásta leis sin, ní léon dát faoi san, ní bheisiad sásta leis gamisca chunta An Clár ní bheisiad sásta leis sin, ach sinné mar atá táirlathe agus bhfuil seagra chuid a scór san í sin buailte go háard, í sin buailte go csin agus scór fachta an son igen fearr atá ar an nachad slaat do chunta gamiscéal fearr atá ar I Glícheáin Mícheál Collins agus inis chunta An Clár I methe chun cín. Agus a ráitid in na sáinis go méid nóma bháin de amhreis agus hí sin buailte suas a seachas spásan san I gé Ben Walsh teachtamach leis tá chunta An Clár iad son puinte bháin chun cín. Agus seo chuún inis iad son I dearg teachtamach leis is litarach a Fachtarnais an sáinis I gé Peter O'Shea puinte fachta gé Peter a sin buailte gé cho fada le Wilk go túd fens beag gach cara tá táirlathe uair iníag uair an sa chiad le iarracht eile a methe amach amú ar chunta Corcaigh. Mar sin pocamach le tógant an sa I gé Daniel O'Connell puinte a bháin idir na fórne agus bhíoch go raibh chunta An Clár sé faointe chun cín cúpla nómatá hin. Duimte meach morach na hiarachtaí san fiúháin lecha aim sé gé for na háte bhach buaite glanach ar chunta An Clár an sa chéad le. Ach, muna huiontún sitar haar sé trasnán is deacar clothí a bhuachtint. Tréna iarracht a choristeach agus na himróí an sa amóthir Pairc gan dát. Seachtain ó lá máirich imró for an Cluiche Tibradáran agus na déis an Cluiche son agus sin scilúntaach an son agus peinte úntaach an son ó Adam O'Sullivan a tarna peinte an drán ó na fachtaige siúd. Agus inis tá na fórne carm a ríis an sa a Barcaigh Rinn hen an le hen an agus é sin díadach ráite gom an adóg le hama séite an sa I gé an ré tóir sé siúd Nicky Barry Cluiche Harbheith tainmhach an sa a Barcaigh Rinn agus be mídna Harneis an sa leis an tarna le an scór an sa gé le hama chunta Corcaigh a hen an chunta An Clár a hen an Glóiseach das for an Chlár agus sin Fachtarnais an sanna gé James Organ iarracht mór grímíteach chuig siúd cóimar dúntaach a láthar na huair ag seachún chunta An Clár James Organ fuair sé puinte le dearmh cúpla nómatá hin bhfuil álaigh deanta bautas aige bhfuil caiim sé gach blocáilúntaach deantan san inis agus O'Neill iarracht mór grímíteach chuig son tá an faidige bhfuil crinnis aige bhfuil a san chofada le Adam O'Sullivan agus inis an gíimiid scór ó chunta Corcaigh agus a deide hir hawl tá chof hada le Rinn McNamara. Stachan is agus tití seá na le bháide agus hiachar sin de siach ó sin huilin. Táil agus tá sé dábalt na deisna san na hapú ach seanis Corcaigh agus deis scórála chun báta san agus é sin buailte go háard. Agus big in na Corcaigh a bheith a bhaid níos a faointála an sa agus TJ Wilkin sa ach híocha bhachail ná túra go le hama a Barcaigh Rinn chunta An Clár chun cín ach chunta Corcaigh ar an únsaí agus a bhfuil scór eile aimse chusa I g for an na háte agus é sin Corcaigh agus a bhfuil puinte eile teachtansa tí trísáistigh in imal a bháide agus bhfuil tí sinna méid teachta bháide tá bhachail Cluiche Tibradáran agus na déis an Cluiche son agus sin scilúntaach an son agus peinte úntaach an son ó
half-time score from Central Stadium in Craobh in the other semi-final. Tipperary 1-14 won for the Atomic half-time score. Seachard for an Corcaigh Máirt Pairc agus seachúnis for cúnta An Clár na fórna carmasa a gcónaí henanai le henanai agus gan dát na hiireachtaí san a Corcaigh bóléagar sa chéad le gáireach diag cúra gomsa gomprá le chuigéireacht chuige strai cúnta An Clár ach fuardar an báide san a muochas le Ras O'Sullivan Henna dó haimse ge siúdagus mar vís ráilih tá Leathcheannais siúl a stáid tarlas an son a dúrlas dibredáran agus siad na tibread go háchan cínan sanna ge le hama henna cehardíag le náide hocht ach gan dát is a díúisteachar a gléasa tá míadna agus an réitóir Nicky Barry olaf chun an slitar chahavisteach agus é buitin sanna ge James Murray Passa seachsa spásan san go Adam O'Sullivan imreoir há Harabheith an óch ach híochar sin de skillan san ó cúnta An Clár agus is litrár den nádigan captain na fórna John Cahill agus iad a teachtamach leis neart léirin san ige Diarmid Stritche sin builtinis cho fada le Michael Collins ige luas léir ige Michael Collins will come a score all sa versa pointe bháin aim sé ige sa chéad le ach an iirecht san a methe fóríl sésta an obair chruig fada dhéanamh Is fóríl a chuige síochsan Machanis hagan Corcaigh le sin ach ní hen Pucamach le dear a bhí seinis agus deiscóráil an tug a cúnta Chlár Is bóide bheith sé a cíineh agus is bóide tá fachta Cian Nílan an son sin cíocht an sco agus inis tána cuairtóirí me tífuite chun cín agus tháinig son fad a ón drop bocamach ó Daniel O'Connell for cúnta An Clár selle ver glitter chuig an passaisteach go Cian Nílan agus níon teisiúd éon dearúd lena síoch agus is fadamach inis sé hen Daniel O'Connell leis a bocamach son ach hí buitan as go cúnta An Clár James Organ ráfaointe fachta ge James sa chéad le a lethcáiltan son ach a slitter smachta ge a daraíarach tá sa gunn gomín se crin de an anúr thuair se fensbruch agus híoch go bhfuil se sin an sa tarna le pointed an scohan son I ge buachal chorah finne agus tús blódrach dianta ges na cuairtóirín sa tarna le. Dó dé le henanai scór a tastáilte ó Corcaigh an soch cíoch tána hen pucamach caiitecha go dtí sa tarna le tí cheann tí cína bhíthe co Seán McMahon iniseach neidir cé go dtíach a bhí se lorg le sin ach fiochan son ó ní lente siúd a gobar lente siúd a ré for sé sellver a slitter siar a hen se go McMahon ber timppel siúd ach ri séach a spás a bouta son for se plusk de ghólinn agus is amach char se tailíne a chuig sé héin agus a slitter mar sin pog slasa dos na Corcaigh a sin tócan son ag Matthew Woods ach híochar sin blocáil le Darmh agus Jack O'Neill bra gam le scéal ní hé Jack an éachreach James Organ a bouta san agus le sé siúd bra sásta le sé méid a buntaach a gen tróna sa gan dát cúnta An Clár fuidir stánáil díomhar in rig sa raibh comórtas a gine Corcaigh nadidir raibh 10 pointeanú mar sin idir na fórne Bhí míáil sin for an fehem líana chaileidir gunna limanach féidir tífuinte chun cín sa chluihesan agus sin an nám cútah gortathe Daim si le limanach hena aimsú agus a gine Corcaigh an son a drochad an nua víidir sa tarna bhauta víidir chun cínta forhórd an gluihesan nach bhuaig na Corcaigh sin agus pointelin son fachtacha agus é sin déanta a bhd níos a bhar an son agus na Corcaigh an slitter pocha suas tapig suas na Pairc agus an chéad scór an son don tarna le aimse fágan son inis go bhfuil báid idir na fórne agus an pucamach fada tócan son ag cúnta An Chlár sellh buite ag Corcaigh sin Woods chasan na Pairc an son drohíireacht bhaig siúd cho fada le bhfuilceach déanta go maithan son ag bhfuilceach a réiteóir a rá go ráidir imirt chalíiseach déantan son ag seachas Jaden Casey nis dos na Corcaigh tá pointe fachtacha ar fad scór sa darna le fachta ag Seán O'Donoghue ach pog sé ar bheith an sot na cúnta An Chlár agus an seach scóráil forhórd an scóráil déanta gan versa ó sin huilen
An Clár atá aimse ge báide an scochan dábhaide for chunta An Clár. Gácht fíoch úntach. Ó sin is á Craobh féin. Agus tuige sé siúd níos a bhar ná aine sanna má go gaise na deisina sa a hapú. Agus go gaise na scóran a ghaimsú. Seasca sé nó seasca seach slaat a mocho mádí sin builte go híisialí sin builte go críneige agus ní féidir leat an poxéir géile fadasá sé seo ar a barc sin pointe don sco hen na cúgaimte go siúd in is tróna. Nis bocamach ag Daniel ó Conall fada héinse sin builte go chunta An Clár ar géad iarchtach ar tarnaí ach tá sé builte gas na Corcaigh agus an lucht takeíochta sanna gleach ar réiteoir a ghfuil Cluiche géiltin sanna go cosantóirí chunta An Clár ach lenín James Hegarty leis a raig I gimmert agus passeolta go go siúd chunta An Clár inis bhfuil deise go $100 a bhreithúntaí a chiad amála teachtamach leis sin agus ní ná torrens pást an bhersa ach te an ábín sé pointála ach fágan sanna inis gúil tííarchtaí ag meir fórí go Corcaigh sa chléasa a chéad éireacht sa tarna le chur an múcha. Smac sí díanais. Drodd a honna chearna géimerín sé siúd. A chud amánach fiachar sin diamta go mantá ge James Organ chiefhainte go dtí sa fachta ge James pas láimh seoltas ge sár chosan dianta tunna ge ón gnáinach ní chuigan sitarach amach chofada le Michael Collins hí go leor spása ge hí faoile chamaige agus bhí sé sin fris go ma do Michael agus é sin seolta thar se trasnáin dó dhégan is go chunta An Clár sin 8 pointe díag heanna de ige Corcaigh ige for an Corcaigh Cluiche géiltin san is Cluiche déantan san James Hegarty chléont chimir san ige James ach túr féin ar a mothir a barcan is tá siad sa ar fad mór grí láidir agus se chunin is ó sin huilen agus é siúd a déarag cúpla slaat a chuidan san cúpla slaat chuntaín a chuid rud a chuid diantaige ach ní léon dát ach go méid go fad ige ó sin bín de an á idir seacha an taobh sa béidir Dimach nach an séisteach rómhór ó sin cén taobh mín sé gimmert agus é sin buailte ge siúd ach fíocht sí sin in imime na Carnóig agus é seo an teircht a Corcaigh agus sin sábháilúnta an sanna gén báideoir Daniel ó Conall nadidir a rihann íireacht sanna dulta methe ar fóríl amach scailte ge leis ach ní féidir dult sa tans mar gan dát tháinig is slitar isteach fanna talún go tappaige san beidir gur sé déanach fan am go leag sé a dá thúil ar nó beidir ná leag seach leas thúil ar a báta san ach inis ó sin huilen fanta an sanna mo. Ní bheith géan á mine chur be sé déarag an táma bheltan sa a Barc Rinn. Ó sin inis héanna cúig aimse ige. Á Craobh féin. A gordach an slitar agus é sin buailte go fadaige é sin buailte go críneige beidir ná raibh fadaige an báta dearnach a thiach go raibh báta san agus sorchlathe go dó áinnimirtan sa ige ó sin ach bhíochar Corcaigh dabhra san inis mar tá siad leistír an sa a gcónaí séfaointinis idir na fórne scórna tastáid ó for na háte Corcaigh ach ní ghaimseo séad le passanna nafis chamarsin é sin a bhad rófrist an son ón gunning. Swas na Pairc hen se a ríise sin builte síos agus sellh buitin is ige Daniel Murnán. Daniel i déarag briseach leis slitar pas láimh seoltaige. Chomh hada le Taigóléirí Hayes. Siar a hen Corcaigh go ríis. Peter O'Shea sellh ar a slitar ige siúd. Swas fan na Pairc hen Peter lena íarachtan. Agus asmachta hesáisteigin is ige na Corcaigh. Ross O'Sullivan. Bert timppel ar Ross can go leor spás ige bhfuil Cluiche sin pas le dear a bhistechan son. Agus má gaim sin siad scór as an glúiseach sa beag Gordon go fachta a choríis íireachta bháin eile I methe a móra Adam O'Sullivan a ríis. Chead íireacht díag sé an cúra bhatá a gumsa atá chur a stréig a chunta Corcaigh. Beidir go bhfuil darúda gum, díanta gum cúpla íireacht nó beidir go bhfuil cúpla ceann cura gum leiseach tá sé congra go maithgla san agus fearréile a gimmert nótála de chunta An Clár. Beidir go bhfuil sé gimmert ar an nachad slatach tá sé cabhrú leis na cúlathe sé sin Jack O'Neill ach bhíon sitar san.
mé Harse taimhlíne I der a Máirt taimhlíne mar sin pogslas a bheith andas na Corcaigh agus denúma díreach glanna me hensa a Barcaigh Rinn. Sé fointe idir na fórne. Ganach pointe bháin fachtaige Corcaigh sa tarna le. Tás tóg bhthe. Go ducha gahrú an scéalsan agus é sin. Dianta go mahansan agus na Corcaigh níramh cúnta An Clár in na rúiseacht agus Shellivan sahanis ige Adam Fanning an Adam O'Sullivan gamna scéal a slitter a siúd a tód fansbruch cúpla íarachta meher fóríluag siúd ach an íaracht san siolta haris a trasán ige Adam O'Sullivan agus inis barna do chuig fointed in na fórne. An pocamach an sahanis máthógant ige Mark Sheedy Gada de hen seamach a Joe Cíobhán san agus dírig Ní hé James Organ ach Rinn McNamara a gaim siú agus Rinn aim séige pas láimh seolta stachan san ag Rinn agus pas seolta stachan san ag smát seach sa spás ag cúnta An Clár agus í sin smachtathe go hálinn san ag Sam Scanlon bud nó sé sé ver slitter nas ní agus tata gáir tá Pairc ó sé ar inis sé hen se go Rinn McNamara sé siú a hosing go glóiseachta Téan sé leis módíach tití sin is stigan imil na carnóga tá báid a bháin fachta ó sin huiile na me seáb de báid eile gaimsú Ní bheith mar tá James O'Brien seábalta chosint an son hir agus léidir sé neartan son agus a chumas cosanta se chun Corcaigh inis agus luas diabhar leis an gluiche a Barcaigh Rinn na gseamathe dolisteach an thucáile dolisteach scór na úntacha feice cosan dúchtacha ach inis tá sí na clibbert agus a teachtamach leis tá Ross O'Sullivan si ar a hen se bhfuil scór an andas na Corcaigh sé sé glúiseachta Peter O'Shea pointe bháin fachtaige sa chiad le Téile fachtaige sa tarna le fágan son inis go bhfuil barna de cheir fointidir na fórne agus díagar níag tá na Corcaigh go teachtar nas na chluiche. Mark Sheedy fadamach a choráisí sin Harse taimhlíne déad díarag í sin chimad istigach hí in humach do chóclach siar don íarachtan ó Sheedy mar sin pogslas a bheith andas na Corcaigh agus an chéimh se táimar le Tínú chéir an nómat a chusan beisiad sásta leis. Scóir na aimse pointí aimse ach tá go bhfuil golóir le aimsú má tá síomha cáú a Cluiche canis na mún agus seo glúiseach dúntaach réal an bhantáiste dhimmar gan réitóir ach ní raibh bhantáiste tastáiltó Ben Walsh a chiad fointe don ránóna agus inis an úmpúna baise nílach tí fointe idir na fórna hena tídiag ag Corcaigh dó a tídiag ag cúnta An Clár Mark Sheedy I déirigh an táma bheilt cíime san beidir go bhfuil anna daí olah le tachan go Pairc dos na Corcaigh Shelliv ríthachtaach agus an shelliv san báilte Daniel Murnane pas le dámh an sohanis go héas O'Leary suas a hen sé siúd chomhfada le James Murray si ar a hen James agus nuair atá bert Lord Pairc go a háchó cumasach le Peter O'Shea agus Ben Walsh bhafa ghóibh túd fe iarachtaí mar sin a bocamach tócanis agus é sin bailte chomhfada le Rinn McNamara John Wigginton Barrett Huachel naifim bara taka nashin son de Jaden Casey. Jaden immer cún gama kego raf sora bara yanavige a mas na cosantori gus a carulesh na cosantori. Ní raibh mór an de helivige sin builte stachan son nach lagíarachtan son ó Murray agus Sheedy is a glanamachach meag deis eile agus dianta go maithan son ag McNamara ach fiach go bhfuil dro fast seolta bhaige agus seachún is Matthew Wood ach bhfuil inam go cos céim na tóca ag Matthew agus deadí ar hawl an adóg san séite gan roitóir ag dimteach go raibh an tá dearg le Matthew ná raibh sé séite rimis son. Agus Sheedy is a boilen slitter san suas na Pairc meg
Lína lán tosaigh cúnta An Clár ab the shelf of bhuachtain teir agus sin sár obair an son ó Sam Scanlon inis ní hégur raibh obair bháhaig pas le dáramh an bhfuil tíochan ann don ngluaiseachtúntaach sa agus mí á cartan son le Jack O'Neill an pulla builtige an obair chruig ar fad déantacha agus inis Corcaigh go dul ar a bhreithúnsaí tí faointe sin báid idir na fórne a chiachar an cosinttatá anamh an táige Jack O'Neill agus níl sé géile idir is órlach na chosantóirí Corcaigh tean obair a dhéanamh acu I buil na slitar sa suas na Pairc agus tean obair a dhéanamh I g cúnta An Clár a chanis ha deis ar bháidin sa g Corcaigh túr na chosantóirí cúnta An Clár teach teasnan san ar seán ó Donoghue agus a réitóir ar deir go bhfuil Cluiche géilte chu agus sin sár chosantan san an cúnta An Clár mar sin teanna le Leathcheannais tíd an tarna le Máirt Sheedy builte fada ga Máirt agus sin builte chun cín an son I g Cian Nílan réitóir an son bhfuil Cluiche géilte agus éis leis is slua féin arbhna san na Corcaigh nadidir bhfuil se sásta leis réitóireach Is anna bheith bhíon a lucht takeíochta foran na háte sásta nuair a bhíonn siad chun deire. Túr féin ara son, nadidir cén fá ach. Bhíon na bhalaachta chuir réitóirí orasta nuair ná bhíon an foran a buachtain agus seo iirecht mór gríomílte chun sa ó Daniel ó Conall chu sin builteisteach ach an sin nafaseach go maith nadidir go dtíreach cé raibh sé díreach a ghaimsú leis sin. Ach, sele fachtige cúnta An Clár ag tá sé a dúsáide pogamach san go mion minic an sa tarna le. Máirt Sheedy I díreach Rinn McNamara fear hratlach a ghaimsú. Cublin túntaach a dir héin agus Adam O'Sullivan. Is a mehe fada chof hadile O'Neill passa darv an tug Diarmid stretch spás agus áum ag Diarmid ach beidir go raibh numad spás agus an numad áum ag an íirecht san na mehe ar fóríl mar sin an báide san idir na fórna gcónaí agus fé mar a dúirt a leadanna agus a bhrá go baile má síochnaín na fórna chothrom an sa téis go ná ama Imreo for há tséifse do am bhreise dénóma a taobh agus má bhíonn siad chothrom in na dhéagsan be commórtas pocan na saorgain. Tá hí ag peladóirí cúnta An Clár ar a son mar go bhfuir for an limnaí cheanna sár ar a son an láidíanach. Has cíimiid an na díile teach an Pairc do Corcaigh. Oisin Fitzgerald and not James Murray. Agus son be Dylan Keane Hayes a há teachtasteach in áit. Michael Collins de cúnta An Clár. Cin tóma sin díomh a láireach ach nósigh an aimse rónas dóchach sin na tanan le tá had a seach neomata me hen agus sin sár chosantan san hir ag John Cahill ach gortú cligna choras de cheann de imiróí. Cúnta An Clár insa mar sin an réitóir agus immer chéalhar bhaig siúd agus sé Rinn McNamara atá sí ní héagam leis scéal ach sin timileor lár Pairc a Diarmid Stritch atá sínta an son. Cluiche bha imirthe I gan bhar céanna. Ach, fiachar seo an báide son a daimsigh Cian Nílan sa chéad cúpla nómat an tarna le sin in difríocht an sa a Barcaigh Rinn. Ní cum na maithasa ar na tibradaigh an son a geile hama a stáid simple. Na go dtíreach cadáide de amach an son ach fé mar a hasan rudaí an sa siad cúnta An Clár a há chun cín. Dó I tíideag a cos son agus má chailann Corcaigh an cluiche sa siad na hiarachtaí a chuig go móra sa chéad le. Sé sin a bheith féinara an cailúnt má hid seamach go gaiiliún siad ach cíimiid is hainis an réitóir tééis an nimmert a stada mar go raibh Corlaise chuir ar son ar Diarmid Stritch
Diarmid obl leanún to raig is chaos on here ach Jack O'Neill ach an is shelf butcher nation so get Cúnta An Clár or get Cúnta Corcaigh ach and the Clibberton son agus Neil and immer slacht for ach tá sé is agus tá sé slacht for ach go háide on there's a Rinn McNamara ach malacht an Tráchtaire Craobh go med an bout son. Cluiche le Gaelton son in ish. Is nie weg een douw en echer Roisin Whelan Tráchtaire. Een douw en echer is knef gemach. Zet toe de hoog en kien. Denne om het marschen le dol. Zo, ik kan nou amme. Agus hiachar seo. Díreach lastig de líne 62 méadar Corcaigh. Agus bín sé pointála de an ábhail sé pointála an bautas a hiach go bhfuil agus in is cheir faointe a háidir an na fórnan sa Páirc Rinn. Agus sin builte fadas was na Pairc an so bhfuil freagra ga Corcaigh get a scór san. Hiach náfuil. Mar go bhfuil Cúnta An Clár a chur síos díana obair an sa Páirc Rinn agus bhí na héana rálum sin is gur bogan chance a bhí ga Cúnta An Clár sa chluise a hiach go bhfuil. Cúnta An Clár is leis an Poxer a chéis sin builte seach sa spás teachta sa siar inis tá mar nán agus cad é mar chluthe immer geisiúd a lár an lína lechúil agus pas láimh a seolta genis chomhfada le James O'Brien siar a hen James go Daniel O'Conall Denny ómat nó mar sin le dolan sa a Páirc Rinn cheir a faointe ar na fórne Corcaigh a teachtamach leis Shelliver is slitter an sáinne se Adam O'Sullivan timppel ar lár Páirce ach Adam an son a rahamach a spás agus sár chosan Joe Cúnta An Clár Deise go son níos dólar a bhrethún sí. Cian Neil an báide fachta ges a chuiad cúpla nómad don tarna le a third fence bruk agus pointinis fachta gen tógánach agus an slua tá take síos ó Cúnta An Clár bra boiach de Cian Neil an son fágan son go bhfuil dó cúdiag agus na cuairteoirí sin hen pointis fethe hen na tídiag ige Corcaigh agus scór na tastáilt watha son agus iad a teachtamach leis sin is Shelliver gen Timor lár Páirc Peter O'Shea a chi sin builte ábhrín róchruig ige agus léite go maithan son gen lán cholí Fionn Tracy Ed méid atá tiiteach Fionn Tracy a déirigí sin na húrtamach a chéfachtar naisinis ige Ross O'Sullivan pas trasna leis a bas a hen rasach bhí rialamh táisteáin nimmert gen réitóir agus cheartanis gomach Poxer nafiseach gomach an so ige Ross O'Sullivan agus hálófa Gugurach sé seo Harris se trasnáin. Agus Dylan McCarthy stólam atá take chun Páirc das na Corcaigh sé go díreach agus é siúd de teachtasteach an áit Ben Walsh sin builtin son ige Ross O'Sullivan agus a gúnta stéin ó bhlas. Tá an íirecht son a metheir fórí leis agus ní féidir leis na Corcaigh go rá ná raibh na deisna an chluise a bhuachtain mar tuigtar gomsa go bhfuil beag na chuigíirecht díag a metheir fórí watha son agus íirecht na níos a metheir fórí ó Cúnta An Clár ach siad son a bheith ní sásta leis méid atá tiiteachchan sa tarna le mar le seaachneomach le dul sa tarna le tá siad son chun cín dó a cúgdiag sin an faointe is fethe hena tídiag ag Corcaigh agus inis de scórála ag Daniel Murnane agus é sin a fiochan timppel agus ará leis na tosathe mar sin a churn túnstitar a Harris se trasnáin agus támach cúpla íirecht eile tu ag fé faointe beidir gomach cumas níos a bhar ar chlár an scór dus na Corcaigh
Ach fós, fuide chama a cosún, Tráchtaire nas de Cluiche. Agus cíimid is so, Corcaigh a chur Diarmid Stritch. Sé síntan san ama a lár Pairc. Me sé obalta leanún raig Corcaigh a chur éireach gan dót. Beag a Pháirc chéana. A meilt am a leis, cnéad ná bheith. Ach an cumir ná bheith sé obalta leanún raig mar sin. Anna dí a teachta seach an áit Diarmid. Ní sé sin búilte fada agus sin a tanna le deir an Cluiche. Ceir a faointe idir na fórnach seach chun cúnta An Clár. Deise go san paint eile ghaimsiú. Céalach James Organ. Céalaín san inis go bhfuil cheir a faointe fachta ge fear chur a finne. Agus an bearna san miadaimach go chuig faointe hena cahar diag agus na Corcaigh. Dó sé diag ag cúnta An Clár. Puck mór grí fadamach na Pairc. Ag Corcaigh a chaisin. Sáidan san núbhfuil ag Jack Cahill. John Cahill gam le scéal. Ach fiachar seo chun na Corcaigh agus iarracht an sa a réis ó Adam O'Sullivan agus mátá chéir a faointe fachta ge James Organ ar a dá bheile hiach go bhfuil Adam ábalta ála géanamh. Héna cahar diag sin 7 pointe diag cam scéal héna 2 diag inis 8 pointe diag dó is 6 diag. Sin rá faointe agus fé chéir a faointe idir na fórna chéir in óma le fác ar a glogan sa atá Clár na scóra Barcaigh Rinn ach Calais géaltan sa I g cúnta An Clár agus de scór á leiledas na Corcaigh agus caiig cúnta An Clár a bheith níos a chóra mí. Agus sé Ras O'Sullivan chuig teasna chunaí seo a thógant agus a Ras. Ras, ní banna me bheith cabhan nuas ar bhuachlaí ógach. Catú an pointe sa a ghaimsiú chun cúta bhí anna bhar níireacht a churis ar fóríd cúpla nómató hin. Agus más le pointe bháin a chailí Corcaigh a Cluiche sa. Nimteach, má dhéana sé deród ar a boxer a feag tamalaínach. Nílan sa, má sé géir go má do neasa óg. I miróir chó cumasach le Ras. Ceach go gurach sé a seo Harris an trasnán agus í sin búilte bhad níos a bharige. Níl an tarnaí iarachta ní ag chéile chur ar fórílige a sin seolta Harris an trasnán agus fiachanis. Hena sédí ag gas na Corcaigh. Dó sédí ag cúnta An Clár. An slúan na bheithagan sa. Drop puck amach agus selle fachta gen tunnadí Wigginton Barrett. A siú de teáil leis ach sin sár Chosington son hir. Agus Mark Sheedy tachta amach ó máide. Selle buitig a siú ar a slitter. Cúnta An Clár inis. Dul ar a bhrethún sí. Scór na tastáid ón dáir nach fiachar sin. Ná raibh Rian McNamara obs an slitter san na smachtó. An breúir fada tachta inis os na Corcaigh. Ras, teachtamach chun í seo thógant, tá sé anna adamach ó máide gach go háirithe don boc sleasa. Matthew Wood bhfuil sé siúd a teach teasna láirige pass. Ras á thocrú féin. Ach cíimiid atá go bhfuil duine de himiróí cúnta An Clár sínta ríis. Agus inis, mí dábhalta leanún raig an Corcaigh seo chur a son, déir a clogan sa lumsa, Clár na scór go bhfuil 8 nómant agus 5 mehan sa ach, bach úntas a rumsa mórach gomach,
Cheranú chúd neomad breise le nimmert gan réiteoransa Chasna a hen an tunna dí le sin a choníle buach Shelle ver slitter de Corcaigh ach téiste nobar chruig fadaí anamh tá an passan chur stray a gach má tá sé chur stray a siúd tá iirecht le taig O'Leary Hayes chur stray leis an pocamach inis ó bhhac siadi Fada she's na Pairc dermach fágus slitter san hís ledna ní hasí mami iscin tarnáis agus sin skillúntaach an sa ó chunta an Clár agus deiscórála an son again tunna Dylan Keane Hayes ach téist an obair chruig fada anamh is fó riil a chuig an iirecht son mar sin nóma tá bháin fácad an áama fada hen Corcaigh leis an bocamach son ach léitin son hir an 9 séir tá deanta son ige James Hegarty amach a hen James leis a passan sa cúnta an Clár meisiad son cáile de Claiche na bliana sa iad a taachtamach leis John Cahill agus iad a cumad Shelle ver slitter tuige siad a tácht a bhain leis sin deanta go maithan son ige James Hegarty spás a chrothúga hen agus berta chosantóirí Corcaigh chorhaig ige ach an slitter fácan na dhéige chunsa ach sin thugáile dearmh deanta son hir ige chosantóirí Corcaigh mar náin inis chalís deanta siúd Cad dear an clog an solim, 5 second gan áama fáca. Cumad a mesúil ar a Máirt taobhlín is dear me libh go díreach a mó ama atá fáca. Níl an Clár ordathe go fólinsa, níl deire le cúnta an Clár, níl deire le Corcaigh. Hena sédiag, le dó a sédiag, na cuartóirí chun cín, crampa choras, dus na himiróirí an sa, a barcí Rinn agus cnefh ná bheith téisin tséan iirecht atá dianta cosun. Se. Agus díreach ráit an solin, go méid cheann óma tá anbhreise, Fuile chama agus na Corcaigh Tráchtaire na chluicheansa an bádóir Daniel O'Conall iirecht mór grí mílte chuig siúd agus siúd a túd fensbrook. Ach, na hen díal duine cut níl siad pointála agus iirecht eile a methe a mú ar Corcaigh. Agus is dólamsa, go bhfuil sé iirecht diag dulta a stray ar furan na háte beidir ná fuilim crín leis an iversan. Nílim a bhd waig agus inis sídí leis a bocamach. Han nómat an anbhreise aníar immer an sa Shelle ver slitter ríháchtach agus in Shelle san fachta ige an tunnadí Matthew O'Halloran a cha cailte rísige seo chun Corcaigh inis scór na tasáidtha san tá go leor amach a pointí raimsú. Well, passa seach sa spásach. Bhí an passan Ábharín ró láidirach, McNamara cailún Shellebach sin sás ábháildanson, I gceist siadaí ach níl an dain séir glanta, bhuiilinn is agus í sin builteach an son, I gceann lechúlaí ar yes, Sean McMahon, ach cad é mar ábháildanson istigh, I gceann Mark siadaí is a cuine bhar vís na Corcaigh. Ach inis an deis an cailte chun. Agus duine do imiróirí cúnta an Clár síntan sonnach an réiteoir sásta go lean ófar leis an imirt. Russell Sullivan cócheaptaí an na fórne. Agus má churann sé seo Harris an trasnán be gáfaointear an na fórne. Gáneomat ar a laid do an chúteamh gorte le nimmert in na dhéagsan. A chiachan is má há dearmh leis an réiteoir os na déise, tuige sé siúd go gaithigh for 2 secondile a chur leis an sa. Ó Sullivan inis. Agus sin buailte níos a bhar aige ó Sullivan sin buailte Harris an trasnán. Barna do gáfaointear an na fórne. Siadaí inis. Gan éon dain é chuir. Agus úntas orm, muna hen sé fada leis seo. Agus éis le slua, agus loch takeíochta na Corcaigh brostagar tídaí uachal se rá. Agus sin builteach go fada síos na Pairc ag siúd ach Shelle builte ag Corcaigh go rééis bhfuil scór eile an anghóibh an passan seoltaisteach go Russell Sullivan. Seansa ag Rassanis, Ilan Géir go má, bline do chosantóirí cúnta an Clár Craobh aige. Spás crutha ag ach. Bhí an Ilan san Géir go má, bhí annachad brúir, agus annachad cinní atá tóca I gce
ógánig Corcaigh is an cinemi cheart átóca co. Jack O'Neilson, tócamach ag cúnta An Clár, Fred Hegarty takeisteach an áit, teach second, don am cútah Corcaigh a laid le nimmert, Shelley ver a slither ríháchtach, agus má gain cúnta An Clár, an scóran sa, bísiú rálta go bead sunna bheith cáilthe do Leathcheannais na mún nach lágíocht Cartanson, ó Cian Nílan. Agus Corcaigh inis. Teachtamach le sin. Hen na seachtaíag le dó a sédaíag an dá faointe san idir na fórna gcónaí. Chúig second i duine seach do an chúte go bhirte le nimmerton sa ach beidir go meid breis le nimmert again réitón mar bhí stadnú gáin san again. Ras O'Sullivan a teabha leis a díarag Shelley a bhuachn deir slither. Tá sena clibbert Cartanson agus an cinnig Cialmhar tóca again réitóir. Cá sen slither istachan sa ach Howlón inis go bhfuil báide a tastáid dos na Corcaigh bu a starúil an ann do chunta An Clár. Tíidir a fadar águr a deire leo a nurig fuardar stanáil diabhar os na Corcaigh ach hiach go bhfuil se teis Tráchtaire níos láide na mar a bhíidir riamh agus inis cuman na maithasara an son agus an réitóir a dulchan cainte an son leis an tonadaí Dylan McCarthy ní dóm go nochtacha an cháirta go díosach a chluthe ní le an cháirta nochtathe Comsa a hawlaí tarach na himiróí inis, bhfuil se a díarag. Ní níos a bhar a chur na chéile, cheartó finachtamach as son, snadar an anim dé cad a bhí mi cheart le Cian Nílan, a roislí a fadamach an son. Ach, pog sér a bheith ann do cúnta An Clár. Agus honna dí eile inis a teach chun Pairc agus is tóin go bheith fion héas a teachtasteach an áit Sam Scanlon. Agus cuman ó maithas sa gúnta An Clár agus ní mó ná sásta a bheith len Corcaigh leis a méide há tite amach am líana Cluiche canis caiilte gan for an fethe cumar in scéal inis go bead cúnta An Clár iogin ceanna sara a Cluiche Leathcheannais Mionúr na mún agus níl cuman ó maithas a sínsir for sínsir amá na Corcaigh gan dát na peladóí leis fethe a caiiliún agus begaga gas na Mionúr imirt seachta nó near daon se chúnar bheith se a gimmert ciarí a chiachar seo agus tá mense ráin ná mense rán úlaach na himire mense feidir ó sin huilin agus a fiachan der siúd mar an scór son fágan son go bhfuil tí faointe ar na fórne agus an fadóg dearnach sétan sa ag an réitóir Nick Barry cad é mar chomórtas a bhí an sahagan a Barcaigh Rinn an buafachta ga cúnta An Clár ar deire víidir san pointála víidir san ábalta na scór na gaimsú beag na hebhalacht ar Corcaigh gar a hain agus iad rá conas go chailimar na deisen na scórála an son ach an buafachta gas na cuartóirí agus deanna sé tros beo garid suas a bóthir do lucht takeíocht a cúnta An Clár iad cáilead a Leathcheannais na mún a bheith arsúl dé céadaín se chuún Gam is get seachtain ó marach ní fis cén fós céanionad ach an scór dearnach an sa a Barcaigh Rinn Corcaigh hena seachtaíag cúnta An Clár dó seachtaíag na cuartóirí cáilead a Leathcheannais na mún agus tásúla gomsa go mine bharna an éidir san tainmh is a bhaine sa as an chluicheann sa Barcaigh Rinn agus go dtí go gasfar ar a chéile sin arís sláán go fóil. Glóiseach das for an Clár agus sin Tráchtaire nasin sanna ge James Organ iarracht mór grí mí te chuig siúd có dúntaach a láthar na huair ag seachún cúnta An Clár James Organ fuair sé pointe le dámh cúpla nómatáin bhfuil álaigh deanta an bautas haige bhfuil caiimse ag gach bloáúntaach deantan san inis agus O'Neill iarracht mór grí mí te chuig son tá an faidige bhfuil a crinnis aige bhfuil a san chomhfada le Adam O'Sullivan agus inis an gimid scór ó chunta Corcaigh agus a deile hir hawl tá chomh hada le Rinn McNamara. Stachan is agus tití seád na le bháid agus hiachar sin de siach ó sin huilin táil agus tá sé lábalta na deisna sanna hapú ach seanis Corcaigh agus deis scórála chun bauta san agus é sin buailte go háard
agus big in na Corcaigh a bheith níos a bhaintála an sa agus TJ Wilkin sa ach híocha wachal ná túr go le hama a barcaí Rinn cúnta An Clár chun cí nach cúnta Corcaigh an únsaí agus a bhfuil scór eile aimse chusa i gceafar an na háte agus é sin Corcaigh agus a bhfuil puinte eile teachtansa tí sí sáistigh in imal a bháide agus bhfuil tí sinna méid teachta bháide tá wachal Leathcheannais Tibredáran agus na déis Leathcheannais son agus sin scilúntaach an son agus peinte úntaach an son agus Corcaigh le sinach ní hen Pucamach le dear a bhí seinis agus deiscóráil an tuga cúnta An Clár is ar bháide bheith sé a cíineh agus is báide Ross O'Sullivan si ar a hen se bhfuil scór an andas na Corcaigh sé sé glúiseachta Peter O'Shea peinte bháin fachtaige sa chiad le peinte son níos dollar a bhrethúnsaí Cian Níl an báide fachtaige sa chuiad cúpla nómad don tarna le túd fans bruk agus peinte is ó cúdiag sin an faointe is fethe hen na tídiag ag Corcaigh agus inis deiscóráil ag Daniel Murnán agus é sin a fiochan tín chluthe. Ceir a faointe idir na fórnach seo chun cúnta An Clár deise go son peinte eile ghaimsiú cé eile James Organ Cilín